Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması. Ve bizim bugünki mevzumız qırımtatar sanatına bağışlanacaq ve işbu sanatta öyle bir aqiqiy ziyalılarnı taqdim etken insanlarğa da bağışlanacaq. Şu sebepten programmamıznıñ musafiri, Qırımda nam qazanğan sanaatkâr, sanaatşınas İlmira hanım Çerkezova. İlmira hanım, studiyamızğa hoş keldiñiz. Çoq memnunmız sizni körmege. Siz öyle bir icatkâr bir insansız. Men bilem, siz şimdi de qol qavuştırıp oturmaysız. Tarifleñiz bizge, şimdilik nenen oğraşasıñız? Soñki yılları, bir beş yıl arasında, men pek meraqlandım ülkeşınaslıq, soñ etnografiyanen, bizim qırımtatar etnografiyasınen. Bu qadimiy yerlerin aqqında malümat toplama, o mende Özüm işte arhivimde öyle malümatlar bar edi, olarnı böyle ayrı-ayrı toplap, nu, birinciden Gurzuf aqqında. Men tamırlarım Gurzuftan degil, amma öyle bir mağa adamlar rastkele edi ömür boyu, öyle bir koloritnıy, öyle bir meraqlı Gurzuf Gurzuftan tamırlar. Gurzuftan doğma olğan soyları, ya? Doğma olğan soyları. Pek meraqlandım. Soñ bizim yaş jurnalistler bir kere öyle bir mevzu azırladılar Gurzuf aqqında. Pek bile üst-üstünden a bu olğan putevoditellerniñ işte içinden alıp Malümatlarını alıp, malümatlarını kösterdiler. Men öyle bir eyecanlandım. Keyfim bozuldı. Soñ deyim, kerek onı başqacasına netme. Bular Araştırma da istemediler. Mına men jurnalist dep bir kereden atılıp. Qolay-qolay azır malümatnı aldılar. Ana, ana uş böyle bizim işte şimdiki zamanda olğan nişaretlikler kemerde öyle bir tepme bere, napa bilmeyim. Soñ başladım toplamağa, pek meraqlı bu iş. Men ister edim bizim yaşlarımız Çoqçaraq bu ülkeşınaslıq, etnografiyanen er qorantada bir, bir de bir soy-sopnıñ arasında bir de bir adam başlasa bu işin, öz qoranta aqqında, özü ana taraftan, baba taraftan, soñı endi bekim de keç olğandır, nu, Qalğan malüm fotolarnı episini baqıp çıqıp, bir bir nege tizip, soñı hayat teregi çizmaya o boynun borcu. Şecere ya deyler oña mına bu. E, e, e. O pek, pek meraqlı em pek kerek şey. Yarın bugün o balalar ösip çıqıp başlasa sual bermege, bizim qaydan edik, kim edi bizim Tamırlarımız qaydan, adların, nelerin, şun bu ana-baba onı añlatıp olamasa, o nasıl terbiye, o nas qoranta? Ardı-sıralıq olmacaq nesiller arasında. Mına bu, bu mevzunen oğraşam i men, men şun añlamayım, iç te aqılıma böyle aqılım yetmey, bir de bir qoranta kelseñ, Añlatıp olamaylar, e, tamırlarıñız qaydan desem, a şun men telefon açıp sorarım degen soyları da rastkele. Nu, böyle bir qırqqa yaqın Gurzuftan tamırları olğan, 80 den keçken, 92, üç yaşında olğan adamlardan biz yazıp aldıq malümat. Ana, o malümat çoq toplandı, elhamdülilâ. Maşallah, bu pek faydalı, böyle bir yahşı, alicenap bir iş. Çünki bu kelecek nesillerge faydalı, faydası büyük olğan bir iş olacaq, Alla qısmet Bu etse. kerek iş, e. Mıtlaqa. Doğru aytasız, er bir köyde öyle, öyle eser olmaq kerek. Bir, men bellesem, bir yirmi, 25-ke bekim yaqın kitap çıqtı, Özenbaş ve özenbaşlar. İşte, böyle. Olar bu ceetten faal, faal iştirak eteler. Demir, demirci, ilâhre, ilâhre. Çoq, çoq demeye de kelmey. Ne, nedir o yirmi, 25 olsun endi. Kerek endi, kerek edi endi yüzlernen kitap. Ülkeşınaslıqnen oğraşma kerek edi, etnografiyanen çoq kitap kerek bize. Ülkeşınaslıq bu Şimdigece, men bellesem, böyle keregi kibi teren ögrenilmegen saa. Ediye oca, mına Üsein Badaninskiy, men onı sayam oca dep özüm közüm ögüne er vaqıt ketirem. Üsein Badaninskiy Moskvada çalıştı, Peter, nede, Leningrad, Peterburgde. Soñ Qırımğa, olar episi Qırımğa qaytıp kele ediler. Pek yahşı, endi böyle Avropada oqup, bilgi alıp, netip, olar Osman Aqçoqraqlı, Üsein Bodaninskiy, yazıcılarımız belli, olar episi qayta edi Qırımğa. Üsein Bodaninskiy yirminci asırnıñ başında Qırımğa kelip, belli ressam o, em Moskvada, em Peterburgda. O birinci ülkeşınaslıqnen başladı oğraşma, soñ öyle krujok, nasıl? Tögerek. Tögerek, e. Netip maqaleler başladı yazma. Özü ressam olaraq buğa pek çoq qıyamet Qıymet kese edi. Qıymet kese ediler, e. Vaqıt ayıra edi. E, e. Çünki añlay edi onıñ faydalığını ve kerekligini. E, öyle. Öylemi? Öyle, öyle. Ya, ya bugünki mına bizim sanatımıznıñ, bugünki sanatımıznıñ alı aqta ya da onıñ nesini begenesiz siz? Çünki siziñ bilgileriñiz, tecribeñiz pek büyük. Em de bizler daima siziñ bilgileriñiznen faydalanmaq kerekmiz. Şu sebepten bizlerge tarifleseñiz, siziñ körünişiñizden, siziñ böyle bir dünyabaqışıñızdan bizim sanatımız aqta bir qaç laf. Men, şunı aqlıma keldi, men özü-özüm bir taraftan bahtlı adam sayam, neçün deseñiz, Böyle olıp çıqtı, men qırımtatar sanatınen oğraşma başladım institut, sanatşınas fakultetini bitirgen soñ. Endi oquğanda bir de bir malümatlar toplay edim. Mına bu Mında Qırımğa kelgen soñ, qaytqan soñ, mında olğan müzeylerin fondlarında saqlanıp qalğan eşyalar, nağış, bu tkaçestvo, toqumacılıq, toqumacılıq, soñ bu quyumcılıq, maña pek-pek Nasıl men psihik, soñ böyle estetik taraftan şaşırdı demeye mümkün olsa, bu bizim nağışlar. Öyle bir ince, öyle bir teren, öyle bir güzel estetik taraftan. Men köz yaşlarım peyda olğan edi. Bu bir sergige men 94-nci senesi birinci bir de bir bir sergige Yaltan fond fond müzeyin fonddan sergide kösterilgen bu nağışlanğan bizim işte maramalar, Qullanğan bizim pek, pek inceliknen yapılğan işler maña pek-pek tesir etti. Soñ meni yıllar keçken soñ deyim, bu eserlerin ne adamlar Aenklik, uyğunluq duyğuları teren olğan adamlar yarata bildi. Yaratıp oldılar. Yaratıp oldılar. Bu, bu bizim mınasa hazinemiz, er taraftan. Neçün deseñiz, 25-nci senesi Parijde olğan sergide bizim anda kösterilgen urbalar, Nağışlanğan işte bu soñ. No, mednaya posuda, soñ nağışlar. Baqır savutlar. Savutlar, quyumcı, quyumcılar yarat. Qumanlar, bir, bir sıra şey, ya? Bir sıra şey, o, böyle bir pek, pek yüksek seviyede netilgen edi. Birisi de ekinci, üçünci yerini alğan ediler. Bu dünyada, işte bu 100 yıl evelsi. 100 yıl evel. 1925 senesi, ya? Aman-aman dört yıldan 100 yıl olacaq böyle sergi keçirilgeni. Men ne aytmaq isteyim, menim duyğularım, soñ bu faktı, bular episi köstere, bizde, biz böyle pek zengin, bizde, işte, bizge qalğan Miras. Miras pek zengin. Ebet, siz o qadar yıldan berli bunı ögrenip kelesiz. Siz ömür billâ büyük bir işnen oğraşıp keldiñiz. 2017 senesi neşir olundı siziñ işiñiz. Bu aqta da bir qaç laf tarif etseñiz, Elmira hanım. No, ondan ögüne menim bir maqalelerim Ebet. çıqtı, çıqtı bir Ne, Cıyıntıq şekilinde. Cıyınıq şekilinde o, V poiskah utraçennoy garmonii. Mına bu men başından ayttım. Bizde böyle pek ince bu, bu topraq, bu Qırım böyle bir ustaların yarattı, öyle güzel yer, şto olar bu aenkliknen güzel-güzel nelerin yarata bildiler yüz yıllarnen. Onçün biz şimdi o bağnı mına-mına coyacamız, bu garmoniya bizde yoq, sevgi yoq. Pek yazıq, birinciden, biz bunen bu bağlı olmayıp, Biz daa da sevgi taraftan pek aşağı, pek yazıq netildik. Zayıfmız. Zayıfmız, zayıf. Onıñ içün men o maqalelerge çoq öz fikirlerim, tüşüncelerim kezdirgen edim. Soñ bizim sanatımız nasıl böyle avdet olğan soñ tiklene, o tüşünceler bu maqalelerge kirgen edi. Mına o kitaptan soñ, mına student devirinden başlap toplağan malümatlarım ressamlar aqqında dört, dört pokoleniye. Nesil. Nesil. Ressamlar, ustalar i birinci kere Qırımda çıqtı malümat bizim arhitektorler aqqında. Mimarlar, ya? E, mimarlar. 140, 140 personaliy o kitapnıñ içine. O pek Men maqtanmayım. Yoq, maqtanmağa da lâyıq, men bellesem. Pek, pek balaban iş, pek öyle. Kerçekten de, büyük bir iş tübünden çıqqansız. Öyle spravıçnıy neler. Malümatlar. Malümatlarğa institutlar çalışa. Çoq. Birisi bunı yapa, ekincisi bunı, öyle. Amma men onı pek böyle meraqlanıp çalışqan edim, soñ olarnıñ kerek edi episini bağlama. Bir sistema ketirip, işte, o kitap çıqtı. Şınçik men sanatnen böyle çoq, çoqusı böyle etnografiyağa netem. No, anda da isteyim, yazılğan. Men bellesem, bağışlarsız, lafıñıznı böldim, Elif buyursın, amma aşıqam, çünki bizim daa büyük bir şahs aqqında laf etecegimiz bar, közde tutula. Mına bu siziñ yaratqan kitabıñızda eger siz 140 adam aqta malümat berseñiz, demek bu 140 dissertatsiyanıñ böyle bir başlanğıç malümatı. Men bellesem, men qatiyen böyle bir fikirdem, bizim şimdi oquğan balalarımız sanaatnen meraqlanğan soyları tamam bunı devam ettirmek kerekler. Çünki başı bar, Soñu endi olarğa bağlı. Em de men bugün bizim yayınımıznıñ başında aytıp keçkenim kibi, bizim böyle bir aqiqiy ziyalılarımıznıñ böyle bir olar olarnı bizge aks ettirgen şahslardan biri bu Osman Aqçoqraqlı aqqında. Bizler keliñiz mına siz etnografiyadan başladıñız ve biz soñunda da etnografiyağa keldik. Çünki bu adam Er taraflama böyle bir bilgi saibi edi. Kerçekten de şaşılacaq bir şahs. Mına siziñ ne ceetten meraqlandıra bu insan? Böyle bir de bir millet içün laf başlansa, nu, kim bu millet, nas millet, portreti, milletin portretini çizma istesen, eñ, eñ parlaq, eñ böyle güzel, nasıl aytayım, adamlarnıñ kerek közü. Çto o narode sudят po samım yarkim ego predstavitelyam. Pravilno. O tom ili inom narode. Mına bizim işte millet aqqında aytılsa, bu sırada men bilgen, men oğraşqan mevzuda bu Üsein Bodaninskiy, Osman Aqçoqraqlı, Refatov, Soñ Meinov, teatrnı işte çoq isse qoyğan adamlar teatrge, arhitektorler. Olar bütün ömürin, bütün bilgisin bu işke, bu işte nauka, kultura, iskusstvo pek, pek çoq, çoq fayda ketirler bizim milletke. Olar bile qurban kitti dep milletimiz. Yazıqlar olsun, ya. Saqlansın, qalsın, bu bizim hazinemiz boş qalmasın dep, olar çoq iş yaptılar. Osman Aqçoqraqlı birinci başladı bu işni. O etnografiya, tarih, medeniyet. O er taraflama. Er taraflama. Er taraflama, kerçekten de. Şaşılacaq bir şahs. Türk tilini, arap tilini öyle bir pek yahşı, pek ne rus tilini tercimeni, yazıcı, dramaturg. Amma Mına böyle menlik degen şey yoq edi. Asıl yoq edi onda. Yoq edi. Üsein Bodaninskiyde de yoq edi. Men bilgen ressamlar da anda olğanda, Aziya, Özbekistanda, olarda da yoq edi. Men, Allağa şükür, olarnıñ soñki, olar endi esli-başlı Qırımda belli, işte, sanatta, medeniyette çoq iş yapqan adamlar, anda bir Qalğan soylarnen, Amet Ustayevnen qonuştım, olarda men-menlik yoq edi. Amma şimdi bizde bu hastalıq, bu birinci nege nege çıqtı. Pek yazıq. Onıñ içün köz ögüne birinciden ketiresiñ mına bile adamlarnı. Bizler olarnı örnek olmaq olaraq közde tutmaq Osman Aqçoqraqlı. Men torunçığım adı Osman. Adınen qart olsun. Men pek isteyim menim torunım bilgisi, böyle işte iş nasıl alıp barma kerek öyle energiyası. Örnek olaraq. Örnek olaraq. Mına bu adamlar bizim medeniyetimizge balaban balaban isse qoştılar. Üsein Bodaninskiy, Osman Aqçoqraqlı, Asan Refatov, bestekâr, i Meinov teatrde çalışa edi. Köz ögüne ketirseñ, gururlanma mülkün, gururlıqnen mülkün, men özüm gururlanam, qaçan köz ögüme ketirem, deyim, men qırımtatarım. Menim. Tamam böyle adamlar içün gurur duyasıñ, ya? Duyasıñ, e. Allağa çoq şükürler olsun. Nasıl bu bizim bir de bir qırımtatar nasıl olacaq, kto tı deseler, men aytır edim, men mına bu adamlardan işte bir. Men de bir parçası. Parçası. Ya, bu halqnıñ bir parçasıdırım, ya. Bu bizim halqın mınasa köstergen, öyle işte aqiqattan qırımtatarlar edi. Olarnıñ işleri qaldı. Devam etsin. Mına bu spravoçnıy, siz pek doğru ayttıñız. Men birinciden yaşlarnı köz ögüme Ketirgendirsiz. Ketirip, mına alıp bir de bir alayım da bir Osman Aqçoqraqlı aqqında Başlayım toplama neler. O, hattatnen pek yahşı oğraşa edi. Onıñ babası böyle usta edi bu hattat yazısı, islâmiye. Ya, kalligrafiya, ya? Kalligrafiya. O da. Onı mülkün aytmaq hudojestvennoye tvorçestvo, onı kerek güzel yapmağa. Er kesniñ qolundan kelmez. Kelmez. Yaponiyada o öyle bir pek ne sanat sayıla, olar sol qolnen kalligrafiyanı neteler, neçün deseñiz, yürekten kerek çıqma. Ana. A, yürek mında. Sol taraftan olğanı sebep. Zenginlik kerek olsa, sen öyle Poetiçeskiy nastroyennıy adam olsañ, zengin, öyle ruhiy taraftan yüksek olsañ, seniñ o pek güzel olıp çıqacaq. Mına Osman Aqçoqraqlı yirminci seneleri bu Rossiya imperiyada birinci yer alğan edi, birinci kalligraf. Pek yüksek seviyede onıñ yazmaları edi. Ana. Bütün Rusiye boyunca. E. İlyas Boraganskiy Peterburgda, işte, o qol tutqan edi, onıñ ocası. Kraçkovskiy edi onıñ talebesi. Ya, onda oquğan Kraçkovskiy. Şaşılacaq şey. Şaşılacaq şey. Ya, Qurannıñ tercimesinen oğraşqan belli adam. Bunıñ qolunda oquğan. Pek belli adam. Ya bizler bu şeylerni aytmaq kerekmiz da bizim yaş nesillerimizge. Ana o alsa da bir de biri men Osman Aqçoqraqlı'nıñ aqqında yazacam, çoqsu mına bu kalligrafiyanen onı araştırıp, tapıp, Qıdırıp, teñeştirip, ya anda iş çoq. Pek yahşı neler. Mına bu Osman Aqçoqraqlı eñ böyle çoq çalışqan yılları bu 25-nci seneden. 25-nci sene birinci etnografiçeska ekspeditsiya Üsein Bodaninskiy, Aqçoqraqlı, Asan Refatov, Meinov, olar köy-köyden yürip, Böyle arhitektura, ustnoye narodnoye tvorçestvo, yırlar, malümat toplap, olarnı klassifikatsiya etip, yazıp, soñ özü ekspeditsiyalarğa, olar mına bu UNR sanayı mektebinden talebelerin Qoşqan ediler, mına bu talebeler olarğa ögretip, kösterip, soñ bu, mına bu, bulardan episi belli adamlar olıp çıqqan ediler. Birinciden kerek, mına, olar onı tüşünmeyler, öyle adam edi, o adam, men paşası, men balalıqtan işte edim. Amma özü yaşayışnen, özü işinen O, böyle yaşlarğa numüne, e? Ya, numüne olaraq. Numüne olaraq. Olar men, men aytma vaqıtları da yoq edi. Yoq edi. Olar er vaqıt işnen köterip, mına men bunı yazdım, men, bu menim kitabım, o kitabım bir kimse oqumadı. No, yazıq ki, öyle adamlarımız bayağı bar. Pek yazıq, pek. Afsus ki. Terbiyesiz, pek çirkin, e. Mına mında Üsein Bodaninskiyniñ ağasınıñ qızı Saide Bodaninskaya mına mında bar. Soñ belli arhitektor soñ olğan edi, Kürkçi, o da bu sırada. Operatorlar, soñ belli operatorlar olıp çıqqan. Mına episi bir Uje belli adam olıp. Yaş-yaş balalar, ya? Yaş-yaş balalar, olarnı qoşqan edi ekspeditsiyağa. Üsein Bodaninskiy. Mına tilge sevgi böyle aşlanadır. Olarnı yanına alıp, kösterip, ögretip, olardan soñ köresiz, böyle belli-belli adamlar dünyağa keldi. E, öyle oldı, e. Öylemi? Öyle, doğru. Böyle bir siziñ teleseyircilerge tilekleriñiz, qısqadan. Ne tilemege ister ediñiz? Siz böyle bir tecribeli, aqıllı, kerçekten de böyle bir pek siyrek rastkelgen adamlardansız siz. Sağ oluñız etken işleriñiz içün. Men mına bu başından aytqan edim, çoqçaraq öz-özüne sual kerek bermege. Men kimim, men ne yaptım, men bu bizim al Milletimiz alı. Ne olacaq? Ne olacaq? Men bir de bir fayda ketirip olurım, bir şey yapayım ekenim. Böyle bilgi olmasa, a bu ayat tiregin netmey kerek dep başlasa, soñ ondan başqa-başqa bir daa bir işler çıqar. Bir fayda ketirmege. Ntılmaq kerek, E, ya? Bir da bir barıp anda çoqraqnı temizleme. Eski mezarlıqlarğa barıp anda bu işte çöplüklerini alıp Cıyıştırmağa. cıyıştırmağa. Böyle nelerin işte közlerini açmağa nelerin rodniki. Çoqraqlar. Çoqraqların, e. Sevgi. Bu pek aktual mevzu şimdi. Sevgi. Ya neçün men bir, mağa bir kimsa kelmey? Neçün meni bir kimsa çağırmay? Ya mende belkim sevgi yoqtır? Men, men belkim bir kimsanıñ ürmet. Canını ağırttırdım. Canını ağırttım. Bir, mende özümde sevgi yoq. Mına bizim eñ balaban Menim fikirimce, Meselemiz? Meselemiz bizde bir-birimizge ürmet, sevgi, adamğa sevgi yoq. Şunule vaqıt biz, biz sınav, sınavdamız biz. Doğru. Ana o Asan Baraşnıñ seriya, bir seriya neleri, kartinaları bar, Podveşennyy. Ana o biz epimiz mına bile öz bacağından asılğan kibi öyle devirdemiz, pek mıqayt olmaq kerek. Mıtlaq hadislerden başlap, hadislerni oquma, böyle. Örnek olaraq, ya? E, başlama ondan. Er birimiz özümizden başlayıq. Er birimiz. Doğru. Men bellesem, bütün mına bu siziñ aytıp keçken meseleleriñiz, men er birine qol Qol tutam, qoşulam. Amma böyle bir ruhtan tüşmek degen şey olmamaq kerek, doğrumı? Onıñ içün bizler ümüt bağlacamız ileride daa yahşı olacağına, öylemi? Biz, biz epimiz bilemiz, qulum, talap et, men yar. Bererim, ya. Men bererim. Talap. Epimiz talap eteyik. Sağ oluñız. Allah razı Kerçekten de olsun. böyle bir müsbet nede toqtayıq. Kelip yaraştırğanıñ, yaraştırğanıñız içün kene de çoq sağ oluñız, Elmira hanım. Allah razı olsun. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq ister edim, bizim bugünki musafirimiz ğayet vetanperver, Qırımda nam qazanğan sanaatkâr, Sanatşınas Elmira hanım Çerkezova edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.